Kadırlı joloçular, biz barımız bul ömürde joloçubuz. Kança yaşasak dağı bir günü bul dünyeden ötöbüz. 1000 yıl yaşagan adamdan soragan eken, bul ömürüңüz kanday öttü dese, üydün bul eşiginen girip, artkı eşiginen çıkıp ketken deyle uşunçalık kıska boldu dep. Kıska ömürde biribizdi sıylaylı, göңül kaltırbaylı. Bir adam katalaşsa, anı tavalavaylı, sındavaylı. Ağa gerek bolsa atın atap yaşıruun tileklerdi duvalarda aytkanыбыз adam keşilike jatat dep oylayım. Ulu sahavalar aytkan eken, erten biz emne bolorun bilbeybiz dep. Anda sүйүктүү пайгамбарыбыз, o silerin ümütüңөр çoң turbayбы? Men namaz bütköndөн kийин оң ийнимден сол ийниме чейин салам бергенчекти убакытта эмне болорун билбейм дейт. Ошондуктан эртең кимди эмне тагдыр күтүп турат эч ким билбейт. Келиңиздер, бир гана жакшы ойдо, жакшы тилекте жүрөлү. Мевлана аттуу улуу зат Олия айткан, сенин терезең кир болсо, менин гүлдөрүм ылай көрүнөт деп. Ошондуктан жүрөгүбүз кандай болсо, башкаларды биз ошондой баалайбыз. Илгери бирөө айтат дейт, күзгүдөн сулуу эле көрүнөм, элдерге жакпай койдум деп. Жан дүйнөбүз сулуу болсун, дайыма бирибизди көтөрмөлөп сыйлаган таза жүрөктүү достордон бололу. Ийгилик достор.